Kua tīmata te reihi mō te tūru a te Pāti Māori ki Tāmaki Makaurau. E toru nā kaitono kua mana i tā rātou hiahia kia ki taua tūru kotahi. Ahakoa kāhore anō te Pāti Māori kia whakarewa i nā kōwhiringa rā. Nā Kaia Orīni Tīpene Leach nā Taipitopito. E hāngai pū ana a Tūnuiārangi McLean ki te tūru o Tāmaki a te Pāti Māori. Kua 2 wiki a ia e whakahau ana, ahakoa kāre anō kia rewa te whakataetae kātipa a te pāti. I roto nā wiki e rua, 76 nā nā mema kua hoki mai ki te Pāti Māori. I runga tā rātou mōhio ko au tētahi ko Rauatu taku inoa ki roto i nā rārangi inoa whakataetae. E toru ngā whāinga e arahina ana e te hea o mua o te Pāti Māori, te katoa e whakaoho ana i ngā hapori Māori ki Tāmaki ki te tautoko i a ia i te Pāti Māori anō hoki. E nui ō tātou whānau ko kite au i roto nā tau e iwa nei, Kāre rātou te pōti. Nā, koirā tētahi o waku mahi nui, me kī waku taku whāina tuarua ki te ārahi haere i a rātou, ki te hiki anō i a rātou kia, kia, kia eke ki nā pōti. Ko ngā hoa whakataetae a McLean ko te tama whakaangi a Pita Sharples ko Te Hira Paenga rāua ko te mātanga mātauranga ko Bronwyn Yates. Do I think I could do a good job as a Tāmaki Makaurau candidate and in a nomination for the Māori Party? Yep. For the, for the country? Yep, I think that. Ko te hea o te wā a te Pāti Māori ko George Ngātai tētahi anō e whakaaro ana ki te tūru o Tāmaki. Heoi, kai roto i ngā wiki e tū nei puta ai tana whakatau. Kei te mihi atu au ki a rātou. Tā te mea, mai kore rātou, kāre whakataetae. Tōna tikanga ka mōhio te ao ko wai ka whakakapi i te tūru, tērā e mahue mai ana e Pita Sharples ā te marama o Paengawhāwhā. Orīni Tīpene Leach, Te Karere.